Tauno Kangro ateljee uueldänaval Tallinna vanalinnas. Tuntud skulptor näitab meile oma tööruumi laes kohta, kus vihmavesis sorinal läbi on tulnud. Et see on ju täitsa hull, kui see kogu lagi selline lõpuks välja näeb. Jaa, võibki nii juhtuda. See perspektiiv on küll, jah. Ruum, milles viibime, asub Kangro ateljee maja esimesel korrusel. See tähendab, et sellest läbi liigunenud laest pealpool on majal veel nii teine kui kolmas korrus. Probleem just seal ülemistel korrustel ongi. Et noh, ütleme, seal on ikka palgid on läbi mädanud, neil on pandud toed, eks ole. Vajumised on näha. Minu pandud toed nüüd kannavad. Ülevalt on kolmas korrus on teisele korrusele kukkunud ja teise korruse need talad nüüd on toestatud, eks ole, mis on läbi mädanenud. Lisaks tegi Kangro hiljuti katusel avariiremonti ja sai läbi jooksu pidama, ent tegelikult on see pisi asi ja siin majas oleks vaja märksa mahukamaid remonditöid. Aga Kangro üksi seda teha ei saa, sest alle selle maja ülemised korrused ei kuulu. Need kuuluvad hoopis tuntud ettevõtjale Rein Kilgile, kellega Kangrol tuleb kohut käia. Ja tema kaebas teid kohtus? Jah, jah. Kui sulle tema on laskunud ära laguneda ülevalt. Ja miks ta siis ikkagi? Ma ei saa nüüd täpselt aru, mis ta teid nõuab? Tema nõuab 100 000 eurosid. Et mina, tema ei saa üleval olla, kuna albi peetakse pidu ja mina, tema ei saa katust parandada, kuna mina ei saa lasetada vundamendile ligi. Ja noh, niisugused täiesti lapsikuse, lapsuseni minevad väited, eks ole, no täiesti uskumatud. Kangro on selles majas toimetanud ja elanud juba 90-ndatest saadik. Aastaid oli ta siin Tallinna linna üürnik, ent 2010. Aastal sai maja alumise korruse erastada. Samal ajal pani linn müükiga maja ülemise poole. Selle ostiski enam pakkumiselt Rein Kilk. Kilk ja Kangro tunnevad teineteist juba aastaid, käivad koos Rotary klubis ja nimetavad sealt kaudu teineteist lausa vendadeks. Kangro räägib, et pärast maja ülemise poole ostmist tuli Kilk tema juurde ühe ideega. Et teha siia selline unikaalne kunstihotell, kus on kunstitubad või tubades on nagu palju kunsti ja näiteks siis oleks minu kunsti olnud vähemalt, noh, jutt oli siis vähemalt. Ja et all on siis saab joonistada, ma saan siis mingit portreed joonistada või figuuri või. Siis ma mõtlesin, et äkki siis ma võin ise joonistada oma korteris ise, eks ole, et oma loaga, et seda nagu selleks pole tema luba vaja. Kangro sõnul soovis Kilk, et ta paneks oma korteratelje ühis firmasse, kuid sellega polnud ta nõus. Tagantjärgi mõtiskleb Kangro, et kogu selle plaani eesmärk oli temast seal majas sootuks lahti saada. Kohtus ka ta tunnistas, et tal oligi plaan see maja nagu kätte saada minu käest, et mind nagu siit välja saada. Tänaseks on sellest äritegemise plaanist möödas pea 5 aastat. Maja alumine osa, mis kuulub Kangrole, näeb endiselt eeskujulik välja, kuid ülemine Kilgi osa laguneb halastamatult. Talvel on siin maja ees teil siis, ma saan aru, lindid lausa. Kahjuks jah, sest mupo paneb selle kinni, sest ülevalt see soojakadu on nii suur ja jääpurikad on eluohtlikud, nii et viimased paar aastat on ta nüüd küll kinni pand, jah, on paneb lindid ettevaatus, sest noh, jääpurikatega tavaliselt kukuvad ka krufi tükid, eks ole, see on noh, loogiline vaadates üles, seda karniisi poole on ju. Sest kahjuks jah, siit keskelt maja keskelt ülemisest karniisist maja nagu edasi teha ei saa, see on teise mehe valdus, eks ole. Kõrvalt vaatajal on sellest keeruline aru saada. Maja Kilgi osa laguneb, kuid just Kilk on Kangro kohtusse annud. Miks küll ometi? Tema väidab, et mina ei lase tal, et tema tahab üleval elada, aga tema ei saa kasutada üldkasutatavaid ruume, eks ole, ja sellest noh, 100 000 nõutakse mu käest, eks ole, praegu. Noh. Näiteks on üks ruumides saun, mis asub maja keldris. Selle keldri on Kangro ise välja kaevanud ja valmis ehitanud ning ei näe, et Kilgil sellele mingit õigust oleks. Kuid lisaks nõudmistele ruumide osas on Kilk Kangro sõnul esitanud kaebusi ka erinevatele ametiasutustele. Kõik võimalike kaebusi teinud, kõik, mis ma olen korda teinud, ta põhjab nagu minu vastu pöörata, see on väga kummaline. Et tehnise järelevalve ametikäest nemad nõuab, et kogu maja kinni pandaks. Tema väidab, et see on nüüd avarii ohtlik ja Kangro tuleb keelata siin nii elamine kui kujude tegemine, noh, kogu elu siis. Eks. Rein Kilk selgitab kogu asja aga pisut teise nurgalt. Ta toob mängu ühe Kangro vana laenu, mille käendajaks ta oli. Kuna Kangro jäi pangale, võlgu pidi Kilk laenu ära maksma. Teisi sõnu ostis ta laenu nõude pangalt ära ja hakkas seda Kangrolt sisse nõudma. Summaks oli ligi 2 miljonit krooni ehk tänases vääringus 124 000 eurot. Kilgi sõnul oli laenuga seotud ka see, et ta üldse maja ülemised korrused ostis. Selline olevat olnud Kangro enda pakkumine. Kui sa selle ära ostad, siis ma tegelikult müün sulle alumise korruse ka. Lahutame selle need mõned miljonit sealt maha, mis ma sulle võlgu olen ja ongi asi selge. Ja ostsingi ära.
Siin lähevad meeste jutud juba olulises osas lahku. Kui Kilk väidab, et Kangro pakkus talle maja alumist korrust ise selle laenuga seoses, siis Kangro märgib, et Kilk proovis muu hulgas sellesama võlanõudega teda survestada kodust loobuma. Oli kuidas oli, kuid igal juhul on see võlavaidlus tänaseks läbi. Aasta tagasi sõlmisid mehed kompromissi, et Kangro maksab Kilgile 74 400 eurot. Ja ehkki numbritest on näha, et Kilk sai kahju, on asi lõppenud ja praegune kohtuvaidlus ei puuduta enam laenu. Kilk väidab hoopis, et Kangro takistab tal omandile pääsemist. Mis nüüd ma saan tänaseks suure vaidluse tulemusena, ma saan taga ukse kaudu sisse. Ehk siis teisi sinu lähme, proovime siis uuelt tänavalt sinna sisse pääseda. Kuidas see asi on, mis te arvate? Ma arvan, et ei ole võimalik, sest et see sissepääs on kinni müüritud. Üks uks, ta väidab, et temal on puuduv juurdepääs ja kuigi tal on terve trepikoda uuelt tänavalt, mida ta ei ole kasutusele võtnud, eks ole, teine juurdepääs on talta Aia tänav 17, mille võtmed on tal olemas. Kilk lisab, et rohkem midagi ta vaidluse kohta ei ütle, kuna ei soovi käimas olevat kohtuasja mõjutada. Kohus peaks esimese otsuse vaidluses tegema detsembri keskel. Jäägu lõplik tõde selles vaidluses siin kohtu otsustada. Ent selge on see, et sama Kangro ateljeehoone, kus ülemist korrust omab Rein Kilk, võib nii mõnelegi mõjuda kui sümbol Kilgi teistest tegemistest. Ehk siis alguses vaatad, fassaad on ilus ja korras, tõstad aga pilgu kõrgemale ja näed, et kogu asi võib kohe kokku kukkuda ja kogu ilu endaga kaasa viia. Vähemalt selles samas eelmisel nädalal kirgi kütnud Kilgi raamatus selline pilt mehe äridest maalitakse. Eelmisel nädalal jõudis raamatupoodidesse kõigepealt müügile ja korjati siis Kilgi palvel kohe müügilt ära raamat, kus Kilgi toimetamistest räägivad mitmed tema endised äripartnerid. Kelmi romaani süžee, et kuidas lõbusalt oma asju ajada nii, et ise ei peaks puudust kannatama ja siis ütleme välja, et lollid oma rahast ilma jääksid. Kilgist räägitakse raamatus kui mehest, kes algatab ridamisi kohtuasju ja seda juhul, kui teda ennast avab ebaõnnestumine. Üks skeem käib tal väidetavalt nii, et kahjutasu nõudmiseks asutakse kohtuabil süüdistama oma enda firmade juhte või äripartnereid. Omal nahal koges süüdistusi raamatu üks autoritest Tarmo Teeväli, kes tegi Kilgiga koostööd juba 90-ndate algusest. 2003. aastal arendas ta koos Kilgiga tselluloosi keskus Tallinnas Tartu maantel. Just sel aastal müüstas samas tselluloosis ühe kinnistu maha. See kinnistu müük tõi Teevälile kaela aastate pikkuse kriminaaluurimise. Probleem oli selles lihtsalt, et kui me müüsime ühe hinnaga, kinnisvara hinnad hakkasid nii palju tõusma, et oleks aasta või kaks aastat hiljem, see maa maksis 2-3 korda rohkem. Eks. Ja ta vaatas, et teeks Teevälja süüdlaseks kriminaalkorras karistata isikuks, saaks kudagi läbi selle. Ma ei tea, kuidas ta advokaatidel see mõte nagu oli, et ilma nõugu otsuseta maha müüdud maa, kuidagi sellest hakkas pihta. Eks. No mis müüdi ja ütleme siis mingi mitukümend korda alla siis seda turuhinda, paarkümend korda, mitte paar korda, aga paarkümend korda. Esialgu saigi Teeväli kaela 88 süüdistust, mis puudutasid firma vara omastamist ja kinnistu müügiga kahju tekitamist. Esine ohtu ei olnud läbi lugenud seda jamasel, mis seal kokku oli kirjutatud. Et siis tuli poolt peaks nagu raamata kirjutama. Võtta, kui sa vana vaeva näinud, et siukuse töö on ära teinud, raamat on minus kirjutanud mõte. No. Ehk juba siis tuli Teevälil mõte, et tegelikult peaks Kilgi enda tegemistest ühe raamatu kirjutama. Ent samal ajal pidi ta politseis käima ja ennast uurimise ajal kaitsma. Siis algul oli majanduspolitsei, siis ütles, et maafiaga tegemist viidi keskkriminaali see süüdistuseks. Siis ma käisin seal mitu aastat jauramas nende jamadega. 3-4 aastat mööda läheb, siis võtadki naljana seda juba. Lõpuks 2009. aastal lõpetas prokuratuur uurimised ära, sest tuli välja, et Teevälil oli ettevõtte nõukogu otsus maa müümiseks. Kilk andis kohtusse ka rahalise kahju nõude, kuid sedagi ei rahuldatud. Kuid Teeväli pole sugugi ainus endine koostööpartner, kellega Kilk pärast koostöö lõppemist kohut käib. Raamatu autorid on kokku lugenud, et Kilk on algatanud erinevate isikute suhtes 15 kriminaalmenetlust ja 8 tsiviilmenetlust. Tegemist on Sari kohtusse kaebajaga, kes on kaevanud kohtusse, ma arvan, et võib-olla rohkem inimesi, kui mina saan isiklikult oma sõprade või tuttavate ringkonnaks nimetada. Ta on kogu aeg sattunud kokku ainult kõikvõimalike lurjuste, pahatahtlike inimestega, kurjategijatega, petistega, kes on üritanud teda pügada. Te ironiseerite minu üle selle pärast, et kui inimene siis omastab suure summa ja siis ma lähen kohtusse. Kuses ma olen pakkunud ka siis vabatahtliku tasumist.
vastatakse, et kõik on nii hästi peidetud, sa nagu nii midagi kätte ei saa. Naerdakse ka veel peale. Piisavalt paljudel on Kilgiga äri ajamine karvad urri ajanud. Teiste seas võtab raamatus sõnaga Kilgi vana sõber meedia ärimes Hansa Sluik, kes meenutab ühist osalust Pärnu Amende villas. Mis kasu saab Hansa Sluik sellest praegu hetkel, et ta näitab teid äriliselt halvas saavatuse kelmi valguses? Õige küsimus, aga seda ma ei saa teile praegu vastata. Jälle ei, aga me kohtume ja see asi on huvitavam, kui te oskate arvata. Kilk tüüribki jutu selles suunas, et tegelikult pole selle raamatu eesmärk mitte midagi muud, kui mõjutada käimas olevaid kohtuprotsesse, millest tema aga enne otsuseid ei räägi. Vaata, siin osad inimesed, kes ennast nimetavad lollideks, ma arvan, et nad väärivad, mina seda nii ei ütle, aga nad väärivad endale, siis ise enda poolt või autorite poolt pandud nime. Raamat ise kubiseb aga tema sõnul veel vale väidetest. Seetõttu soovis ta selle müügilt kõrvaldamist ja kaalub loomulikult ka kohtusse pöördumist. Siin me saame kõik need peatükid kohtuniku juures sõna-sõnalt läbi lugeda ja vaadata, et mis dokumendi, mis interviu salvestuse, mis politsei ülekuulamisprotokolli või tunnistusega, et millega me tõestame. Ehk et ots viitab sellele, et kõik juhtumid on dokumenteeritud ja midagi pole hiljem fabritseeritud. Aga lõpuks ikkagi jääb üles küsimus, kas endiste koostööpartnerite kannatus katkes, et Kilgi teod oli vaja ühte raamatusse koondada. Eks ta on muidugi paljudele inimestele sigadusi teinud, paljud inimesed on pankrotti läinud. Eks ta on rohkem nagu, et ei oleks võimalik nii, et lihtsalt ma kuskil ajakirjandus meedias räägin, ma olen nii kõva vend, et ikka vastukohal. No jah, ikka vastukohal, jah, pigem. Ta pöörab musta valgeks, eks ole. No, nii nagu Lenin propagandast kirjutas, eks ole, et ütled valge asja kohta 10 korda ja see, et see on must, see ongi must, eks ole, ja vastupidi. Et... Ja juba siin pärast raamatu ilmumist on ilmunud välja inimesi, kes ütlevad, et oleks häda vajalik teha veel järgmine osa, et neid firmasid ja juhtumeid on veel. Ma arvan, et see raamatu mõte on see, Rein, mine ära mesinikuks ja jäta see, mis sul veel on, jäta see õige meile.